Dan nyan, geutanyoe tamat saboh hadis neupeugah Nabi, "Mautul alim musibatun la tujbar." Wafeuet ureuëng alim nyoe musibah nyang tak tergantikan. "Wa sulmatun la tusad," dan kebocoran atau robek beukah, la tusad, yang tidak bisa ditambal. "Wa najmun tumisa," dan bagaikan bintang yang padam. "Mautun kabilah aisar indallah min mautin alim." Maté saboh suku nyang leubeh mudah di sisi Allah daripada maté sidroe ureuëng alim. Hikmat nyang geutanyoe petik, pertama ilée tanyoe husnudzan bahwa Allah ka geupeuseulamat ayah. Ha, nyan penting. Bék brok-brok zan nyoe keu gurée. Ulôn ayah lam ceuramah gobnyan watée di deklarasi nyan, ka lheueh peugah bukan mencari kenikmatan duniawi, tapi niat beliau untuk melakukan perbaikan. Meunyoe ayah tulus lagée geupeugah nyan, gobnyan ka seulamat di sisi Allah dan ka geunikmati pahala dari ketulusan nyan. Tanyoe nyang ceula-ceula nyoe gohlom teuntée seulamat. Maka tanyoe bék teulibat lam mencela-cela ulama. Persoalan batin gob hana teupeue tanyoe. Secara lahé nyang geupeugah gobnyan tujuan niat untuk perbaiki umat. Berarti gobnyan dengan niatnya yang tulus, ka seulamat. Allah hana geuidin, karena mungkin hana geuidin lam nanggroe Aceh nyoe beugét. Kalau tabeuet-beuet barokon, Allah Taala geupeugah, "Wa kadzalika nuwalli ba'dadh dhalimina ba'dha." Sebahagian ureuëng zalim akan kamoe angkat sebahagian nyang laén jeuet keu peumimpin, meumimpin ureuëng zalim tu. Kadang tanyoe rakyat Aceh le that ka menyimpang dari aturan Allah. Boleh jadi geuangkat peumimpin tanyoe geuidin lé Allah, ureuëng nyang akan jipeubuet zalim geutanyoe lom. Hana idin lom dari Allah kadang untuk gét. Maka Allah geupeuseulamatkan ayah, yôh gohlom masa kampanye, bék le ayah teulanjur lidah, geumeujanji kadang janji-janji nyang kadang-kadang hana tapeutanggong jawab di sisi Allah. Ka geupeuselamat nyan. Ureuëng watée meuninggai ka seulamat daripada fitnah dunia. Husnudzan keu gobnyan. Ha. Jadi nyan hikmat dan pelajaran nyang geutanyoe cok. Ha, jadi maka jih, peue nyang ka teujadi u likot, na leupah nadit ataupun segala macam, istighfar. Amphon bak Allah, mudah-mudahan bék jeuet keu dosa, bék sampai payah taseutôt ayah singoh uroe akhirat talakée meu'ah, kan. Ha, gobnyan ka seulamat, ka seulamat lé Allah. Ha, ukeue na teuoh dalam kiban politik suasana jih. Sabab nyang jelas, ka tatamong keunan, tetap tanyoe akan meulabu. Cuman ureuëng nyang na reuncana ék, meunyoe niet beutôi untuk perbaikan, Allah nyang teupeue niet gobnyan. Nyan peuet pala jihad. Nyoe beutôi lagée nyang geuniet. Nyoe peugah-peugah atoe untuk perbaiki pribadi, perbaiki nasib pribadi droe nyan. Akeuh sesuai peue nyang geuniet. Ha, nyan ata teupeue. Tanyoe pih hana peureulée berburuk sangka, terlalu jiôh-jiôh tapike, ha, tahusnudzan mantong supaya leubeh seulamat. Nyan mantong, ha, tabaca Fatihah sigoe trok, mudah-mudahan Allah peutrok pahala kepada almarhum ayah. Ala hadhihi niyah wa kulli.